Yeah, mi full a gyal. Nuff, nuff gyal. Gyal weh fuck gyal, dawg, sad a my gyal. When mi rub him, yeah, idol mi. A so she waan start di video? If mi a go sweat, mi a go sweat. A so dem waan start di video? Wid mi a see dem big batty gyal already. A so di video, no, a so di video really waan start. Alright then. Watch di pause boss work. Mix wid di meta sauce. She video mi. Boom, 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 boom! Ibo! What's up, YouTube? It's your boy Tyrik Vlogs, AKA the Reaction Boss, AKA the Gyal Magnet, AKA the most lit YouTuber in the Caribbean. Yuh see mi a seh, wi come from Jamaica, yuh know. But wi nah go own it and seh Jamaica alone. Everywhere! Di whole Caribbean right now, because wi nuh only do Jamaican things over here, so. Yuh see mi a seh, everything wi do. So yeah, wi a seh, wi have Intence and Waz DM full up. Yuh see mi a seh, yuh know seh a one feature. Was a feature? I don't know. Somebody recommend it to mi and seh, everybody recommend it to mi and a seh, yo, Intence DM full up. That's all dem seh, never tell mi bout Waz. And I'm not spelling him, I know your name, brother. Can't spell your name. Was, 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 was. I don't know. But yeah, wi a seh, wi don't know if wi go expect, or yuh know seh wi outside now. Wi outside now. Well, fi di gyal dem wid di big batty, yuh know. Yuh know seh once di girl dem deh inna di video, a different type a something, yuh know. Yuh dig mi a seh? Yuh see mi a seh? Fire squad. Drop di fire emoji dem right now. Comment on this video to see your comment in next video that I post. Yuh understand mi? Yeah, man. And for those who are di day one dem and realize they don't know seh mi a try post dem two reaction dem today, 'cause yuh know seh mi nuh have mi laptop and thing, but yuh see mi? Mi a try get dem out deh too, no? If dem forward out di right way, done know seh more reactions a go forward during di week. But my laptop mess up and gone a di shop and thing and thing, so hopefully mi get it back. Dem seh 2 weeks time. Dat a bump. Mi can't wait, mi can't wait so long, brother. All dem feel seh man a go post di most video dem pon YouTube. Just like how mi a go do dat one now. Watch this. Intence! Yeah, mi full a gyal. Nuff, nuff gyal. Gyal weh fuck gyal, dawg, sad a my gyal. When mi rub him, yeah, idol mi. A so she waan start di video? If mi a go sweat, mi a go sweat. A so dem waan start di video? Wid mi a see dem big batty gyal already. A so di video, no, a so di video really waan start. Alright then. Watch di pause boss work. Mix wid di meta sauce. She video mi a fuck and send mi viral. Bad man, di gyal dem love. Dat a weh mi know. A so di video really waan start? And dem know seh mi a go watch it? No, a so unu waan start di video, likkle girl. Unu di batty a go on extra, extra shake and jiggle up today fi mi watch it. Gyal weh never suck wid mi turn a go-go. Yeah, mi no bro, bro. Anywhere mi go, gyal head mash. Him name was, Ways, was. Him name so? Look like Intence. Have all di same hair. Up like accident a road. Same hairstyle to bloodclaat, same complexion. Yuh see mi a seh, dem man a share pum pum. Dem man a knock di same gyal. Yuh see mi a seh, yes, inna di dark. Run through, wi nah talk bout. Watch a gyal inna di background. Watch a gyal inna di background. A yuh mi a talk to, likkle girl, yeah. Run tune. DM full up, gyal a pull up. No big man love, mi nuh care, mi a woman. Rashi seh mi stick. Bingo bongo. Mi haffi look back pon dat one deh. A head mash up like accident a road. DM full up, gyal a pull up. Gyal dem a pull up. Hold on deh. Jah know, I know yuh waan come mess wid mi lighting. I know yuh waan come mess wid di reaction boss lighting, dawg. Jah know star. Bumbuckle belt, man. Just a thing, a joke. Yuh know seh a wi dem call reaction boss, yuh know. Fuck. Dem dead. Inna road. DM full up. Alright. So it go. Gwaan, mi see big batty gyal now. No big man love, What? Mek mi play di tune. Mek wi play di tune. Red tune. Mi stick thumb up, puff up, puff up. Mi a gyalis inna real life, mi nuh hurry come up. DM. Dawg seh him a gyalis inna real life, people. Di dawg seh man nuh hurry come up. Wanna know bout dat? Talk to dem. Mek dem bwoy know seh wi tek weh dem gyal. Talk to dem, gyalis. Gwaan, youth. Full up, gyal a pull up. Yeah. Just a look a fuck, mi nuh want no, no, no. Cheers. Hold on, hold up, no. straight up to dem face, likkle girl. Mi seh, look a knock, yuh know. Mi nuh want yuh, no likkle girl. Yuh bright though. Mi cyaan do dem something deh, 'cause mi a nuh gyalis. Yuh see mi, mi a one burner. My rest a bredda dem pon my stove, dem dry up, dem rusty, dem nuh work. Mi nuh use dem deh. Mi a one burner, so mi cyaan gwaan like yuh. Yuh a gyalis. Gwaan. Honestly, yuh better if yuh shut up. A nuh one, nuh two, nuh three, nah nuh four. Gyal mi have, gyal weh send in mi phone on like mi derriere. Unu see dem likkle girl child inna da video yah? No, unu really see dem likkle girl child weh deh inna da video yah? Alright, mi think a dat a bloodclaat gwaan. Man dem a get likkle daggericious, dagger rings a gwaan inna di background. Alright, alright. Mama a bun weed, alright, alright. Alright, what? Video yah lit, man. Gwaan. How much time girl get knock after di video done? Not even one. A be a board man deh. A joke, mi a run. Run tune. And yuh know how di code go. When, yeah, deh a sab. Link up Sadiq, yuh know di chop god. Be a gyal link up. So Sadiq, yeah, chop god. A yuh have di gyal dem fi run come give reaction, boss. Watch him reach a Jamaica, mi seh, yeah, Sadiq, wah gwaan? Watch him reach a Jamaica, yuh a go see something. Gwaan. Hold on, now wah gwaan, so. Gwaan. Days na range. Baby mother seh mi haffi catch AIDS. Young juvenile, a wild out mi days. Is a gyal mi a go pick up. Likkle girl suppose seh no! No! Do da likkle, likkle maaga batty so for my youth. Yuh never haffi smack her pon a likkle maaga batty so, dawg. Mi seh, oh, raas box pon her batty jaw a while ago and she go shoot pon her face. My man a go see video inna internet seh, cyaan do dem something yah. My man a go see video dat she a seh, no, dawg. Gwaan! Go right now, mi nuh care. DM full up, gyal a pull up. Mi big man love, mi nuh care, mi a woman. Rashi seh mi Mek mi pause di video and tell unu so. See, if unu waan watch di video without me pausing it, giving my reaction, which is the only reason yuh click pon di video, the link to the original song is gonna be pinned down below in the description. Yuh understand mi? So unu can go pree it fi unu self. Yuh see mi? Anything unu seh pertain to me pausing it, all get deleted. Don't chat. Now, gwaan! Stand, slow motion done for, man. Slow motion done for. Slow motion done for. Slow motion done for. Normal. Gwaan. Come up, DM full up, gyal a pull up. Just a look a fuck, mi nuh want none a unu. So di chorus. DM full up. Fuck. No, I don't know. Mi cyaan do dat. Mi cyaan even seh dat because mi a nuh gyalis. Hush. Hush. Likkle girl, mi a go have manners fi unu, and mi a go have respect fi unu, and mi a go treat unu right. And mi coulda know seh all mi a yuh alone, mi a go knock. Yuh see mi, a seh yuh can tek as many man as yuh want, just get di money come gi mi. Yuh know what I mean? And mi a treat dem good. Mi nah, yeah. That's how mi tan. Gwaan. What intense? Yeah. No hold up, no kiss up, no hug up. Yeah, honestly, intense, yeah. Shut up. Yo, Franco, yeah. Get from me, likkle, yeah, long time. Yeah. This time you me. What dem know about di intense? Work out fatty batty round di youth. Why? Work out her bumboclaat round di youth. What yuh mean? Watch him face round deh. Watch her, watch her. She seh, "Why? Intense a wine fi mi." Bumboclaat! Gwaan! Fuck a check, convince miself fi baptize. Nuh do dat sitting deh. Dat would escape like a landslide. Got my bed pan right and then mi wake up on the wrong side. Yeah. A long time. Man wild, nuff a lime. When in God. Dat did fail a while ago, Mister Editor. Just saying. Yeah, one thing about di video so far, yo. One thing about di music video and di song so far. Unu think it hot, it a chop? Let mi know what unu think, but down below in di comment section. Yuh done know, now my comment, if yuh have di fire emoji dem inna, dawg. Yuh dig mi? So drop di fire emoji dem. And mek mi know what unu think about di song. Does di song have a buzz? Yuh see mi? Mek di reaction boss know wah gwaan. Run tune. Now walk, gyal, pull up for on time fi quint up. Di one yeah, she link up, mi online. No idiot to gyal, mi nah go wife up, no slide. Fuck, no slime, no time, see it. On time fi quint up. something, no slime, no time. See it, di app full up, gyal a pull up. Mi big man love mi, nuh care mi a woman. Rashi seh. Why yuh do di same thing a Bro God just do? But anyways, di song basically done, yuh know. And mi seh, as mi seh, mi a try do dem edit, people, so mi nuh waan mek a long video, mi nuh get fi upload di video dem, so mi seh try see if mi can still do reactions without using my machine. Mi nuh waan download nothing pon mi mother laptop, so mi nuh know how mi a go do wid dat, so. Jah know, star. Chat to unu tomorrow. Yuh see dem two video I post today? Know seh tomorrow reaction dem back in effect. Watch this. I'm out.